Bos bawang, bos bawang. Bos Tatang, mana Bos Tatang? Ya bu kalau di panggung sedikit banget jadi. Oh, ketinggalan itu ya teman. Bos Tatang diangkat Bos Tatang. Tinggal Bos Tatang. Bos Tatang, Bos bos bawang. Tatang. Pak MP di atas Pak MP. Kaul ngiring kaul makan sama kudu. Kudu. Asa apa rasa apa? Dandannya keren habis, hobi kayak artis, lulu gadis si manis, kayak teletubbies. Bos Tatang, bos bawang, bos bawang. Lu pakai mobil sedan, kayak artis gedean. Kuping TV antinya, trigger hitungan. Ajar lagi bos bawang. Pak MP boleh ikutan? Ikutan boleh Pak MP? Pak Uci mana Pak Uci? Pak Uci? Ayah Pak Uci ayah. Pak Uci. Ayah, ayah. Pak MP datang Pak MP. Diriku dia nyawang sampean. Wajahnya ganteng lah gaul pisan Bu Hajat. Ibu Hajat, Bu Hajat. Badan datar, aduh gede pisan. Pantes si Ceger jadi julukan. Sangguan wong wadon kuat nyawang sampean. Sebab si Ceger jadi jago. Neng Sri. Dandannya keren abis, ngopi kayak artis, luruk gadis si manis, kayak teletubbies berpelukan. Ya, kode Belanda. Berem biru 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 biru, berem ayah dikoreng, terima kasih. Biru Oh, biru ada biru yang biru, wangi yang punya biru biru biru, malah disese. Coklat, biru, biru, biru. Luntur, alhamdulillah. Bos bawang kembali. Rinduan, dia nyawang sampean. Wajah ganteng lan gaul pisan. Bos bawang. Bos bawang diaur-aur lagi boleh. Masih bos bawang, bos bawang. Badan datar, aduh gede pisan Bu Hajat. Pantes si Ceger jadi julukan. Saban wong wadon kuat nyawang sampean. Sebab si Ceger jadi jagoan. Ade Production. Bos Tatang, dandannya keren abis, hobi kayak artis, lulu gadis si manis, kayak teletubbies. Ibu mau sawer nggak Bu? Pakai mobil sedan, kayak artis gedean, kuping dinding antingan, tinggal hitungan. Lagi bu. Bu Lagi boleh, boleh, boleh. Lagi boleh bos bawang, lagi dong. Lagi. Sudah. Terima kasih berkabar Bu Hajat dan kawan-kawan. Terima kasih luar biasa. Rame ya. Wah. Saya jadi gak kebagian tempat ini. Di gang terus. Karunya.